unboxing kado dari temanku ulang tahun kemarin. Dia kasih aku dari Uniqlo. Oh ya, isinya nih Uniqlo. Kita buka. Nah, ini nih. Kasih capek. Warnanya bagus. Nih, aku coba ya. Ini XL, terus sedikit-sedikit keping. Jadi aku pakai ini karena biasanya kalau kita kan dulu ada hoodie-nya. Wah, pas enak. Keren ya. Nih, dia tidak terlalu panjang. Yeay. Bagus ya. Ini bisa ada hoodie-nya. Jadi bisa. Nah. Wah. Keren. Bagus. Terima kasih atas kadonya. Semoga